Ulustun ulugulu Nauruz merekesin Şobanak yerdi mekenin tırgındara ayrıqşa atap ötüp, osı iş şarana Osman ata öletin jene osı öletin kart anası Marhum Bibiayşe apanın 100 jasqa toluğuna oraylastırıp ötkördü. Bugünde Bibiayşe apa men Pirmuhammed atamızdan tarağın 6 ol, 1 kızdan 40 nemere, 41 şöbere körüp otırıp, tamırın kenge jayğan Osman ata öleti туған туыс бауырлармен, ағайын жекжаттармен, ауылдастармен, ауылдың орта тұсында тігілген киіз үйлерде жайылған кең тасырқан басында өз қуаныштарын бөлісті. Аруақтарға арнап Құран бағышталды. Комментін теңескен жыл басы Наурыз мейрамында көпшілік алдында әулеттің ақсақалдары өз игі тілектерімен бөлісті. Мына бүгінгі ұлыстың ұлы күн Наурыз мейрамдарын құтты болсын. Осы құда қаласа Ak mol bolsun, denlerin sağ bolsun, türlü belekeret yok bolsun. Buna bugünkü anamızın 100 yaşa dolgan günü, kula kulasa meyram de batıp oturmuz. Olsun eskalı bu batır. Ben barlıklarınızda olsun da cahsılıklar bola versin. Kula kulasa Barlıktarının kolay ömürlerine bereke versin, denlerine sağlık versin. Osmanlıktardan ölgün ufaklar, beni birbirimle tanısın, birbirimle görsün, yaşlarımız bolsa da, kariyerlerimiz bolsa da, beni bak kayda varasın dese, ıntımakka varam, birlikte varam degen eken. Sol birliğimiz, ıntımaklığımız bola versin. Allah Teala barlığımızga, ömürümüzge bereke versin. Ен саулық берсін. Ал енді мен осы отырған барлықтарыңызға денсаулық тілеймін. Жақсылық тілеймін. Жанұяларыңызда жақсылық бола берсін. Мына біздің апамыздың жатқан жері жайлы, топырағы торқа болсын. Құда қаласа, мына осыдан өлгендер ешқандай жаманшылық көрмесін. Елімізге тештік берсін. Дастарханымызға береке берсін. Осында жақсылық біздің Шобанақ елінде бола берсін. Бүгінгі арнайы шарамызға біз естелік ретінде әрімі аталарымыздың үйінде төрінде тұратындай бір үлкен бір дүние жасатып едік. Соны егер рұқсат етсеңіздер, екі атамызға табыс етсек. Бұл алтын медаль әжеміздің бейнесі бар. Мұсапқызы Бибайша деген мына артында 100 жыл деген мына ескерткіш мына осы. Осы екеуін табыс етіп рұқсат етіңіздер. Жиендер, құрметті Шобанақ ауылының құрмет азаматтары, бүгін мына Бибиайша тотымның жүзге келген үлкен еске алу іс-шарасы өтіп жатыр. Ал енді құрметті ағайын туыс, осы төбеде мен кішкентай кезімде Бибиайша тотымымен еріп, жаңағы жиендермен еріп келіп осында қойларды көгендеп, Осында қойларды сауып, сүйтіп кешке жақын қайтатын едік. Мына жерде арықта өзен бар еді. Азы арыққа өзенге суға түсіп, сол жастық шағымыз есімізге түсіп отыр. Айналайын құрметті жендер, бүгінгі істеп отқан үлкен тірліктеріңе өте қуаныштымын. Құда қаласа, осы іс-шараларың ары қарай жалғаса берсін. Әр уақытта Пірметовтердің әулеттері аман есен болсын. Наурыз мерекесі ән күйсіз, бисіз өтпеген ғой. Осы шарада ән де айтылды, би де биленді, игі тілектер де жалғасын тапты. Шапқан сұлқындап, келшектерге қырашы Биле-биле шегіттер, жанып тұрған үміттер Шыққан сұлқындама, маңдайыннан ұнықтер Биле қыздар құратып, сарайын әлет құратып Шауласындыр от сезім, жүректерді
Kazakstan tevessüsünün 20 yıllığında Navruz günü ülken şara ötüp atır. Bu şaranın kuası mına Osman atamızın orpağı ötüşüp atır. Mına aytadı, öyle rize olmay, tırıp aymay dedi. Sonunda mına apamızın jatkan yeri jaylı bolıp, imanın özüne serik bolsın, orpaqları aman, jaksılıkta bola bersin. Mına 22 Navruz, Müslümanşı jaŋa jıldıñ bas eken. Navruzda kümet teŋele deken, barlıq tir organizm, tirlip, tirşilikke bastaydı deken ötken kün jılı bolat. Jaksı jagdaı jasalğa mümkündik bar eken. Sonda barlıqtarıñızdı mına ulusulıñ künü men Navruz merimi kuttaymın. Sizlerge densaulık, bakıt, bereke tilimin, ıntımak tilimin. Suratke tüsü. Şöbelerine rahmet aynan ayt. Osınday qıp jeyin qıp ayanın 100 jıldıñ atap ötip atqanına. Rahmet aynan aytam. Mına köktemniñ alğaş künü men keletin mına ülken meram, Navruz merami kuttı bolsın. Осы Наурыз мейрамы, үміт мейрамы, жақсылық күту мейрамы. Сондықтан да осы мейрамын күтіп отырған үміттеріңіз, армандарыңыз орындала берсін. Жақсылықта бола беріңіздер. Әлеке, мынау ниеттеріңіз қабыл болсын. Міне елді қабілге ниеттеріңіз қабыл болсын. Кентаулықтардың атынан, мына жердің қызмет етіп кеткен жердің атынан сіздердің бәріңізді құттықтап, сіздерге денсаулық, отбасының амандығын Мына Наурыз мейрамы отбасыларыңызға құт береке әкеле берсін. Әл жері өзің қызмет жасап өткен кентау сол ары қарай қызметін жасап гүлденіп жатыр. Қай отырыс болса да есімізге алып тұрамыз. Әл жерінің кезіндегі осы жасалынған жақсы-жақсы игі жұмыстарды. Қабеке міне өзі ұлмен де қуануға, мақтануға болады ғой. Мақтанатын ұл қыздар өсіріп жатсыз. Мына тойларыңыз тойғаласа берсін. Қазақтың ұлттық салт-дәстүрлеріне сай сәбидің тұсауын кесу рәсімі өтті. Әсіресе Наурыз мерекесін тамашалауға келген көпшілік спорт ойындарының ішінде арқан тарту мен күреске қатысқан қыздар сайысына қызыға тамашалап бір сепіріп қалды. Бұдан соң көпшілік ерлер күресін, қол күресін, жүгіру, гирт көтеру сайыстарын, волейболшылардың тартысты кездесулерін тамашалады. Thank you.
Şobanak елді мекенінде өткен Наурыз мерекесі осылайша жұртшылықтың есінде ұзақ сақталатын болды.